mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, abaan na baya na init, maray nga ni tamakusugan, pugawakan sa tuyang habagat ano. Ibang klase pa ding na init niya tungon yan. Narumduman ko, chief mismo kang United Nations, si Guterres, ano na nga ito sungaran? Yung sekretaryo kang Naciones Unidas sa iyang termino na kay ni kumpadreng Nald bakunay ni climate change kundi inabutan na boiling point na epekto kan climate change that was released mga 3 weeks ago na pahayag na yan ni Guterres ang Sekretaryo General kang Naciones Unidas, United Nations. Grabe, raging ring kang init. Well, Martes ngunyan, 8 de Agosto, taon 2023. Kami po respetar giraray sa lambang miyembro kan na sosyudad asin kan familia, specialmente itong sunagdiretso man sa pagdangog na po digdi sa programang Bicol Target. Kasabay ang paglaom na yaong kita kamo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw ka na mga manlain-lain na pinaghampang niya itong kadipisilan, problema, kagabatan, mga dapat na resolbiran. Padagos niya itong ipagpanarig ang gabos sa mahal na Diyos, mga kita. Sundo man pong 5 p.m. ang programa, nag-imbitar mag-iriba-iba sa paagikan informasyon na maburutwa dyan sa palibot. Session regular ngunyan kana mga sanggunian. Katuwang sa Tercer Distrito ang samuyang Field Commander Chief Jimmy Nasalita, Pading Al-Armario, si kumpareng Jomar Ans Galero, asin si Joshua Bino. Sa samuyang Manibela dyan sa Mobile si Henry Mata. Mantang sa Control Technical sa AM Band dyan sa Indong Radyo. Iyan po na nagkakadarangog dindong boses mi sa programa. Si Pading Nalbaldo po, sa kuyang kapartner ko niyan sa Control Technical Region Wide. Sa newsroom, nagsusumada kan mga istorya sa manlain-lain na lugar kang Pilipinas kinaban maging digdi sa tuyang palibot. Nanginginot dyan, News Director Mar de la Cruz. And siyempre, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Igwa man kami sa samuyang social media platform. Jimos Barrios, Tarabang-tabang, pati naman dyan si Thresia Marilitana, Richard Astor sa research, sa production, sa IT, sa social media, sa broadcast mi sa internet, worldwide, netwide, DCGB News Online sa Facebook, asin YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Diyos maray na hapon. Diyos maray na hapon dyan kay Ann Quintela. Yan, maray na hapon at tabi sa gabos na nagdadangog kang Bicol Target. Ann Quintela, Diyos marhay na hapon. Siyempre kay Irene Vargas.
Nagdadangog siya from Pasay City. Sige tabi ha. Diyan sa satuyang viewers, 24 viewers ngunyan tabi sa DCGB News Online. Good afternoon sa Indo. Sa inman kamong lugar tabi, digdi sa Pilipinas, imaging sa Albay, sa Kinaban. Welcome na po sa programang Bicol Target. Yan. Maigot kong pinagsusubaybayan ang mga pangyayari sa lado nasyonal, inibagang su efekto, asin kung magkakaigwanin efekto ang mga developments in relasyon duman sa pangbubomba baga sa satuyang mga personahes kan Puwersas Armadas kan Pilipinas na madaraman sa nakunta na baga padingnald nin pagkabuhay, supply duman sa kapwa soldados na nasa barko ng Republika ng Pilipinas, BRP Sierra Madre, duman sa Ayungin Shoal. Nagkahiriling tabaga ito sa balita, sa video, na sinumpit talaga kan mapuwersahon na tubig. So, barko man yato, nasaday sa naman, sinumpit kan Bukid de Guerra kan China, na luminiko na sa nabaga tabi ipadingnal, patuo, starboard. Takunda malilitwang sinda, buda mararapak, susadit na barko. Makagulo-gulo na ining gibo-gibo na ini kan China mantang nakikipag-amigo sa satuya nag-o-preser pa nga na ipadingnal baga mag-joint military exercise nga kita gari pang insulto pang tuya-tuya sus Mariosep pagkatapos pigpaparaanab kan mga Chinese kan China mismo pig-aanab as in open world popronunsyar ninda na susatuyang exclusive economic zone sa inda na da ito. Ngunyan pati pag-supply nin pagkaon duman sa mga soldados na nakabase sa Ayungin Shoal, the last stand na pinagigibo niya ito padingdad, pinasadsad na sa nabaga subarko na luma na nga ni panggirang barko kan Republika kan Pilipinas, luma na nga ni, nagkakaralapa na, kikalawang na. Siguro sa maraot na panahon, nagsadsad ito duman o talagang pinatuyo na sa nang sinadsad, dahil na ito hinalikan sa tuyang gobyerno bilang pagpapahiling ng physical defense kontra sa mga mang-aagaw China. Grabe na ang gulo-gulo kan China ka ini. Kaya pinagpiperbentaran na lumaog duman sa tuyang Puwersas Armadas kang Pilipinas tanganing tawanin pagkaon sa mga soldados duman. Magutom, i-isolate ito sagkod na sumurrender na sana. Yan. Ngunyan tabi, ang ginibukan ka na Pilipinas su dating sistema. Dahil magkita minalaban militarily ta, dahil taman kaya bagaan, mag one-on-one ratio na sana sa mga soldados, daugong kita kan China. We have to accept that fact. Maski gurano niya to kaisog, gurano ka-inflame ban sa tuyang nationalism. Ako niya to, naday kitang kakayahan militarily. Ano daw lamang tabi ko niya raong kamunagaran tabay, makishare man kan sa indong ideya tabi. Apwera na sana siyempre sa familyang uy, nasa tuya yan na kwan, nasuki. Sana madagdagan pa yan na familya o ng mga paraan tabay na ito, ha? Yan. We have to accept the fact, na kuwan, tabi, na data kaya yan militarily. Might for might. Kaya baga nakakabuelo nin pambubuli, ining Chinang ini. Sa satuya. Dahil nakitang nagiginibo. Inukupar na ninda, so nagkakapera niya tong exclusive economic zone. Ang pagkukulang man sa napaano kang Pilipinas is yung physical assertion sa iba pang mga lugares na pinagkaklamaran niya itong exclusive economic zone. Ano yung exclusive economic zone? Iyan sa mga lugar na
dapat irespetar kan international community na iyan sa tuya iyan na dapat na pagkuhaan daining iba nin pagkabuhay recursos naturales including the mineral deposits sa irarom kan exclusive economic zone na iyan. Biit kadagatan, kabubuldan o kung ano paman. Ngunyan, inanab na bagaan kan China yung Spratlys. Yan, tabi, inanab na, ginibuhan na ning kunyan, ning runway, igwa ng istruktura. In total defiance, as in duwagi isa sa tuya, kumuda kita ning pangdepensa. Now, ang panglaban ta na ginibo, di natural sequence na naman. Protesta sa papel. Yan. Nagpasiring mismo sa tuyang embahador o sa tuyang sekretaryo kan Defensa Nacional o kaya Foreign Affairs duman sa embahada kan China unitabi minaprotesta kami. Oh, inda nga ni kung binasa lamang ito kan China, garo dai nga ni lamang. Ngunyan igwa po ning igwa ning mga developments ha na daita ini kaidto nagkadarangog daita nagkabarasa. Nagpahayag na ang US buda yung European Union gayud ito. For the very first time, nagpahayag ng Estados Unidos de America sagkod so kaalyado kaining nasyones diyan sa Europa. Nasala ngaya ang pigigibo nindo kamong Chinese military. Garo naman sa nangayan nindo yan pinagigira ang Republika kang Pilipinas. Nagpahayag na padingnal in open world. Nagpahayag na. Aramta naman sana ng Estados Unidos de America. Kaalyado tabaga iyan. Taigwa kita kan pinagapod na EDCA. Yung Enhanced Defense Cooperation Agreement gayon ito. Yan, EDCA. Basta igwa kita ning tratado, igwa nin pagkakainintindihan, igwa ning kontrata kun baga na kung hiniro kita militarily, sindama responde bilang amigo. Yan. Nagpahayag na. Sabi ko, this is something else, ha? Taka ito baga, bihira magpahayag ang Estados Unidos de America kan araw kaan bagaman mga patutsada, pahaging sana. Ngunyan, frontal attack na kun baga. Verbal frontal attack. Yan. Nagpahayag na sa Estados Unidos de America. Sala ngayon pigigibo nindo ang dapat irespetar nindo ang soberanya man as in ang klamar kan Republika kan Pilipinas. Now, sa pagsusubaybay takayan, day pa kitang nahiling man as in naaraman na simbag kan China. Kaya pinagkukunyan tayo ni, susundan because this is a very delicate issue tabi, ano? Delicate ining issue manunungod sa tuyang kamugtakan ngunya nigdi sa Pilipinas, ano, sa tuyang seguridad. Kung anon magiging kuang kaini, an magiging aksyon man, epekto sa kunyan sa ano ini sa ano ining military operations tinda. Yan. Ano tabi? Tanganing makontanaan, masubaybayan tada po yan. Ano? Maimformaran taning tamaan sa tuyang publiko tabi. Yan. Dipisil kung ano sa indaw aabuton ini tabi. Mga pahayag ng ini. Igwa na po ning verbal pronouncement ang Estados Unidos de America. Yan. Sabi kan familia na nagmemirindal nin halo-halo, ginatan na halo-halo, langka, sago, hinog na saging, kamuting kahoy. May matching Jim's coffee pa, yung familia Kung nandyan daw, yung dalawang base kan Amerika, dayan mangyari sa Philippine Coast Guard kan Pilipinas. Magpatulong na lang sa Amerika para tumigil itong China. Kasi alam naman ng China na daiman kita kalaban-laban sa China,
Pinaglalaroan lang tayo, kawawa talaga ang Pilipinas. Yan. Ano daw ngaya, sabi man kan sarong texter niya to, ano daw ngaya kung halimbawa, arog sa Ukraine na ginera kan Rusya, kung girahon ang Pilipinas, ay itaon na sana sa China, nga ni dahi na kimagada na tawo? Yan. Ansay mo pong proposisyon, maski puro painan, lumalaban man kita. Pero daog nga ni kita ta, militarily, technologically, militarily, daog kita. Harayoon pa kita tabi. Pero yaon sa tuyang isog. Pero dahil man nangangahulugan na, itatautan na sa naman iyan, tabi, sisay ang manginginutan dyan, tabi halimbawa, papaano ta iyan? Militarily, ako yan kan mga, maski kan mga defense analyst, ako yan tabi. Grabe yan, ugok-ubok na makigira kita. Pero papaano? Malabang kita. Pero in the end, tabi, mapagal. Mapagal. Dahil taman basta-basta yan itatao tabi. Pero mapagal. Mag 1:1 ratio na sa natabi sa mga soldados, sarong karampag sa nakan Persas Armadas kan China, tibang tulos ang kinabang, perang milyon ng guanang sa indang standing force, magkarampag sa nan padingnal, Buda magdalagan pasiring digdi, dahil nakita, iyusan na kung gamitod ta so agimat ni Lito Lapid, Senador Lito Lapid. Tapos sisay pa ito, manlay ba? Ay, nako, mag-1-on-1 na sa nang burungagan, dahil na, sa 1:1 ratio kan standing force kan military, gamitan pa kan military hardware. Aram yan kan mga kunyan, aram yan kan mga nasa defense sa national. Kaya dahil man baga kita nagiging agresibo. Plus, ikadua, igwa pa kitang mga dapat na konsideraron na international repercussions, epekto sa international security, lalong-lalo na digdi sa Asia Pasipiko. Madali sana kita magparataram, sige, laban, gera, pero that's from our own sabi na nga ni, myopic sense of view. Pero pahiwason niya to ang pag-intindi, masasabutan ta kung nataarog kayo niyan nangyari sa to sa Pilipinas. Yan. Kung papahiwason niya to ang pag-intindi kan mga bagay-bagay manungol sa sitwasyon na yan. Kaya pinagsusubaybayan ta ni ining mga pangyayari nagtaram na sa Estados Unidos de America kung ano magiging repercussion kani, asin kung ano magiging simbag kan China and an sa indang magiging aksyones. Nagtaram na so US sala yan na pigigibo nindo garuma sa nangayon pigigera ang Republika kan Pilipinas iyo man so European Union nakaalyado kan Estados Unidos de America. Yan sabi kan pamilya, kawawa tayo pag gera tayo ng China, ang daming mamamatay. Ang China kung sa population, talo na tayo. Sa armas, patalo tayo. Sila ang tinatawag na sleeping giant. Kaya dapat magpatulong tayo sa Amerika. Yan, tabi ha. Well, susubaybayan tayo ni tabi and we will keep you posted sa mga pangyaring yan. Sige. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Nasa linya muna si Compadring Al Armario isihon tada o nga pangyari dyan sa palibot. Compadre Al, go ahead na tabi. Thank you so much, Pade. Maray na hapon na tuldo ka na sa level kan sanggunian panlalawigan ang isyu manungod sa utangon na 512 million kan probinsya para sa full operation kan GBDAP o Civil Monte Duran Albay Provincial Hospital yan sa Ligao City. O yan na hapon sa proposed provincial ordinance number 008 series of 2023 sa pagkapresentar sa third and final reading burutuhan giraray ang siring na plano asin nakuha ang siyam na boto. Yaon dyan sinda board member Attorney Melissa Badesar Medilla bilang proponent. Pinaburan ini ni board member Ray Bragais, Misalonia, representative ka na kapitan, si Dennis Misalonia,
si Board Member Dante Arandia, Kong Salceda, Ebo Igo, Eva Ribaya, Jessup Salceda, Tiringman si Board Member Vic Siga Jr., kasabay na ang presiding officer na si, o kaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tama, siyam tabi pa din. Oho. Ang mga board members na nagpabor, nag-preside si board member, okay, si Vice Governor Glenda Ong Bungaw, and duwa man giraray, ang dahil nag-uyon. Si board member Rolly Rosal, as in si board member Vince Baltasar. Dahil naman pig recognize na magkaigwapan in discussion kan siring na ordinansa dahil duman sana ito sa Second reading. Second reading. Piga allowed an discussion. Kaya dahil nang dakol na ororon, kaya finalmente tabi pade, yun na yun. So naging resulta, siyam kontra 2 ang nangyari na pagpabor, paglusot na kan proposal na yan na magutang ang probinsya sa DBP, Development Bank of the Philippines, ng 512 million para idugang naman sa 700 million na pinatugdukan GBDAP para naman ini sa iba pang mga pangangaipo dyan para sa full operation kana sa bit na ospital. O di pasado na sa ikatulo asin pinal na pagbabasa dyan na sanggunian. Next is yung pagbalangkas na kan terms and conditions kan utang. Ano? Okay. Dumana yan. Nagpasar na kay authorization, resolution of authorization na ang sanggunian palawigan para pumirma na sa kontrata ang gobernador, si Attorney Grex Lagman at ang DBP para sa proseso na may release depende sa dalagan kan trabaho na dyan sa GBDAP na nasambit na plano tabi pa de. Roger Copia, sige. Kaya yan ang informasyon live digdi sa Kapitolyo. Alarmario, thank you. Salamat kumpadreng Al. Major development dyan sa sangguniang panlalawigan. Final nang ipinasar ang resolution on third and final reading ang pagkataon ng otorisasyon kay Gobernador Attorney Grex Lagman na makipagnegosyar na asin magutang ng 512 million pesos para po sa pagtapos na kan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital, 300 bed capacity na hospital, level 2 na hospital na iyan kung tamaan sa kuyang pagrurumdum tabi na makakataonin hurohalangkaw na serbisyo na insofar as quality is concerned para sa salud kan sa tuyang mga kaimanwa. Padingnal saro pa, pwede tapos ibiyo ta na lang yung mga hanap buhay, ano? May report pa kita sa luwas. Si hanap buhay mo na. Sige, sandali mo na. And standby mo na tabi, Ans, inabot kita kan sa tuyang pag-acknowledge ka na hanap buhay, Oras Pilipinas, 4:32. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibon nin krimen dahil sa kakulangan ng edukasyon. Community work, arugan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon.
kunan aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa Bahay Pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Handog ng LGU Jubillar Albay, pinangungunahan ni Mayor Jorimar Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-20 taon na, Kipia Festival 2023 mula August 21 to August 29. August 21, opening with Thanksgiving Mass, opening program, Zumba, motorcade, distribution of educational assistance, street food bazaar, and opening concert with this band. August 22, Color Blast Run, Kipia Boxing Tournament, Bingo for a Cause, Kipia Dance Showdown of Champions. August 23, Mukbangan sa Kipia Lechon Edition. Search for Agri Queen 2023, Miss Gay Jubillar, Pearl of the Orient, Amon Suanoy, Interagency, Larong Pinoy Competition. August 24, Harana Inter-Barangay Competition, Alaga Ko, Kalusugan Mo Program, a night of fun and music with Dong Abay and local band. August 25, Mag-Agri Kita, Agri Fiesta, palipot-lipot sa Kipia with sex bomb dancers and local band. August 26, Amazing Race, Karga Anagum Edition, Mayor Jorimar Arcangel Cup 2023, Basketball Exhibition, Game with the Stars, 5-Stag Kipia Festival Derby, Mutya ng Jubillar 2023, August 27, Street Dance Parade, Faces and Curves, Bikini Open 2023, August 28, Social Civic Parade, Procession of the Patron Saints, Dance Craze with guest DJs, Fireworks Display, and August 29, Feast Day with Concentrated Mass. Kipia Festival 2023, hatid sa inyo ng LGU Jubillar Albay, Councilor Brandy Arcangel, Councilor Sunny Boy Arcangel, and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2023. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Narito na ang bagong taste winner, Paraiso Beer Lakas. Bagong Paraiso Lakas. Strong beer na full-bodied, rich at smooth. Ito na ang preferred taste over the leading brand. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Lakas ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR when served with ice. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang tsinelas. Kumamit lang ng toilet, huwag kung saan-saan. Bulate, iwasan, magugas ang kamay bago at matapos na kumain. At pagkatapos kumamit ng toilet, tugas-tugas
Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol CHD. Oh, Mayor no, naikap alkalde kang pulang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang, pulang ganyan maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo. Pag-uswag, mahihiling, di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonoy Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kapusta pulang genyo. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Barrios, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Sa anuman na okasyon, masira man karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Iyan, okay na tabi. Buwalta na kita sa tuyang programa. Bicol Target ngunya na pagkahapon. O yan na, ready na si Ans Galero. Ilaog ta na. An informasyon hali dyan kay Ans. Ans, thanks for waiting. Good afternoon.
Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga talantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, posibleng sa mga maabot na bulan o taon, mas maghiwas na ang eskwelahan dyan sa Barangay Bariis, kan Syudad nin Legazpi. Ini matapos na maipaabot ng unyan sa Sanggunian Panlungsod kan Syudad ang Barangay Resolution number 13 Series of 2023 kan nasambitan ng barangay kung saan rekomendar ang pag-convert kan Bariis Elementary School na maging Bariis Integrated School. Iningon niya na i-refer ni Vice Mayor Bobby Cristobal sa komitiba ni Councilor Joseph Philip Lee bilang pamayokan Committee on Education, Culture, and the Arts kung saan pag-aadalan ang mga lakdang at requisitos para mas pahiwason pa ang curriculum na pigo-offer sa siring na eskwelahan. Ang integrated school kaya sigun sa nasambitan ng opisyal, iniso nag-o-offer na ng kindergarten, elementary at junior high school kumpara sa elementary na hanggang grade 6 na nakikater. Sigun sa pamayuman kan na komitiba kan edukasyon na si Councilor Lee, mas marhay na pag-adalan na inimarhay para makasunod man sa mga requisitos kan DepEd urog pang dakulaan na posibleng kepuhanat man na pondo para sa pag-hire man in mga tao o kaya mga personaheng maturo sa siring na eskwelahan. Alagad dakulaan na paglaom ni Konsehal Lee na mapapaunrahan din ka na gobyerno lokal kan Legazpi dahilan sa para man ini sa pagpapakusog ng edukasyon lalo na sa sur na parte kan syudad ni Legazpi. So from i-converter siya pasiring sa integrated school. Integrated school. Bariis, yung Bariis ano yan? Bariis Elementary School. Bariis Elementary School to Bariis Integrated School. Yes, Sir Pio. So makuha na malangkaw na ang level niya ano? Yes po. Okay, sige. Very good. So yan na nagtong sigurasyon an sa ngayong palusod na pag-adalan ining maray as in biglalauman maninda na maalokaran man ni na karagdag o karambatan na pondo na siring na bagay para mapakinabangan na kan mga estudyante. Roger. Kitabi si Pio an impormasyon hali sa regular na sesyon kan sa Gunian Panungsod kan Legazpi. As galero DCGP. Salamat an sa pagsubaybay man asin pagpaluwas ni informasyon hali diyan sa regular na pagtiripon man kan sangguni ang panlunsod. Happy birthday pala sa barkada niya to no na naging kinatawan kan Tercer Distrito kan Albay for so long a time and naging vice mayor naging mayor kan Pulangi si Sir Bert Borja. Yan, hiling mo ng birthday mo palang tabi, Sir Bert. Nag-aantabay siya sa DCGB News Online. Good afternoon, Sir Bert, and happy birthday. Hali isa sa muya digdi sa DCGB. Nasubaybayan taman ang dalagang kaini sa politika sa public service ni kinatawan Bert Borja, naging vice alcalde, naging mayor Kampulangi. Tabi. Now, nagpuon-puon kayo ito, bagyong riming, pagkatapos kan bagyong riming, nagkamirid bidang kita. And then, duro diretso na sa serbisyo publiko ining si kinatawan Bert Borja, Herbert Serrano Borja. Tama naging mayor sa Kampulangi, sa laog ni nagkapirang periodo yata ito, From vice mayor, naging mayor, then nagkandidato giraray siya bilang kinatawan kan Tercer Distrito kan Albay, kanakaaging eleksyon. Sir Bert, happy birthday tabi sa imo. Igwa na lang kita ni na poco mas o menos 12 minutos bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Joshua, what's happening? Good afternoon. Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa dagdag manabareta, dahil pwede ang abusadong empleyado de gobyerno sa Daraga Albay. Ini ang patanid ni Mayor Awin Baldo sa mga empleyado. Kasin pagirumduman ini sa publiko na kung maka-eksperyensya ng abusadong empleyado, tulos na mag-report sa opisina kan alkalde o kaya magpadala ng mensahe online sa paagi kan Daraga Public Information Office Facebook page. Ini tanganin ng matauanin magkakanigong aksyon. Dakulang patanid ini sa mga empleyado kan munisipyo, mag-job order, contractual o regular, na day basta-basta magparapakitarayan sa mga kliyente na iyon nagdudulok oral daw sa munisipyo anuman ang estado kaini sa komunidad. Sigun Kibaldo, kung may magreklamo asin mapatunayan o mapatutuohan ini, igwan ni gigibuhon na magkanigong proseso o kaya investigasyon.
Asin kung talagang mapatutuohan, igwanin sanction para sa empleyadong ini. Kung matatandaan, saro sa nasampulan kini, iyo bang ito sirpi yung sarong public safety officer kan mga nakaaging bulan na tinanggal na sa puesto. Yo. Dahil sa pagkakaimbulto kay ni sa kararibukan, sa sarong tiryahan, nasakop ka na sabi ng munisipyo. 2 beses na nasangkot sa ribok ang naunang bito ng PSO officer na dahil naman pinangaranan kay alkalde. Kung sa primerong pagkakataon, tinawag pa ko tayo in second chance, sigun Kibaldo. Alagad kan maimbulto sa giraray, dahil na ini pinalampas asin dagos ng tinanggal sa pwesto. Kung kaya ehemplo ini, leksyon sa gabos ng mga empleyado di gobyerno kan na Daragalbay na magtultol sa nasa serbisyo asin pangatamanan ang gabos ng mga nagdudulog na mga Daragenyo. Roger to that. Sige. Yes, Sir Pio, dagdag na impormasyon halos sa Daragalbay, Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Hali man dyan sa opisina kan alkalde kan Daraga Kaloy o kaya Awin Baldo. Ay nag-apod si alkalde Kaloy Kasbago. Papatindiron niya da. Supig imbiteran mo. Tabi, Miss Tresia Marilitana. Yan ang sa imong rara. Yung nasabi, matik, patindiron ko ngaya. Minapod pati so alkalde mag-alas 12 na nunto. Papatindiron ko ngaya. Sumenro. Gunmuan. Sarong surat mo sa Tresia, no? Ali kay kami duman sa kamalig kasubago ni Tresia sa kod ni Boy kundi may kahuron so alkalde dahil nakita nagdiretso ta magparahalat kamo palan halat pita kay to matapos kanang oras pet matapos di dahil ta na din istorbo sa alkalde. Nasa linya ansa mo yung chief kumpareng Jimmy maray napon. Salamat Abi Padi, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong pareta, bilog na ang komposisyon sa pagdeterminar sa nagdadangadang na eleksyon sa barangay, kung pira asin anong mga barangay sa kada munisipyo, province Albay, ang may lalaog sa area of immediate concern o hotspot sa eleksyon sa barangay. Iniiyuan ng pigapod na Municipal Joint Security Coordinating Control Center kung saan habang nagraranian na eleksyon sa barangay, magkakaigwanin serie ni reading ang mga ini kinabibilangan kan AFP, PNP, asin COMELEC. Ini ang informasyon na nakalap niya to sa mga opisina ni Commission on Elections digdi sa 3rd District asin PNP kung saan basado sa mga Chief of Police na nakakaulay kan DCGB News ang mayor na barometro sa pagdeterminar sa mga barangay na may lalaog sa mainit na sitwasyon o hotspot. Primero, iyo ang mga istorya sa previous elections tabi pa din. Kung igwanin mga atrocities asin mga kariribukan na nangyari sa mga nakaaging mga eleksyon. Ikadua, political rivalry asin iba pang aspeto. Sa ngunyan atab pa, dahil pa man madeterminaran kung anong mga barangay an mga ini, dahil pa man nagpupon an serye nin mga paghuroron kan na komposisyon o kan minakompuesto kan Municipal Joint Security Coordinating Control Center. Yan. Okay, yan tabi pa di. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat man, Chief Jim. Si Pading Jimmy. Mga dagdag pang istorya hali sa luwas. Ini ba yung public service announcement Yan. So nasa paki-scroll down tabi ini anonymous. So na mga nasa globe daw po na personal sa SM Legazpi, dahil daw po tig-accommodate si Anonymous. May sarong Anonymous naman, ako niyan. Habo niya na magpapangaran Igwang kunyan siya. Ano daw yan. Basta nagpasirig siya sa SM sa Globe, opisina kan Globe Dispues, nawawara daw po sa phone niya. Kaibanan sa SIM card. Siyempre, pipablock niya na sa Globe sa number niya, pero antaramda kan Globe,
dahil sinanak makablock ning number. Nagduman na din sa NTC, pero sabi ka ng NTC, so unit lang daw pwede ninda i-block. Doong besa pig-decline. Ano ba to? Paano kung mga scammer nang ipapablock mo, di ba? Sus Maria Joseph, na paano daw yan, tabi ha? Oy, nako. Dahil palang pwedeng araw ka ninda, na bahala na sinakan. Ano pa din na, pwede na kita na mag-eskusar pag tapos kang programa. O sige, di tanganing makanta na iyan. Tamanyos kas kitang alas 5. May laugta na iyan na mga dapat pa dyan na makumplehan niya to. Salamat po kan sa inyong paghinanyog, asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Realize true comfort and relaxation at